Silsilah Nyi Roro Kidul Ratu Pantai Selatan dari berbagai versi. Nama Nyi Roro Kidul sudah asing lagi untuk masyarakat Jawa. Nama ini sering dikenal juga dengan sebutan Ratu Pantai Selatan. Lantas, seperti apa silsilah Nyi Roro Kidul, Ratu Pantai Selatan Pulau Jawa? Nyi Roro Kidul adalah sosok supranatural yang dipercaya menguasai Laut Selatan. Dalam mitos Sunda dan Jawa, ia juga dikenal sebagai Ratu Lelembut, Tanah Jawa dan dihubungkan dengan kecantikan putri-putri Jawa. Dalam kepercayaan kejawen, Nyi Roro Kidul adalah bawahan setia Kanjeng Ratu Kidul, yang merupakan Dewi Padi dan Dewi Alam lainnya. Indonesia memiliki banyak sekali cerita rakyat. Salah satunya seperti cerita rakyat yang berasal dari Pulau Jawa, yaitu legenda Nyi Roro Kidul. Ada beberapa versi yang menceritakan silsilah Nyi Roro Kidul atau asal-usulnya. Beginilah silsilahnya. Pada versi pertama, dinyatakan bahwa Nyi Roro Kidul adalah Putri Kandita, anak dari Prabu Siliwangi Keviya, yang diusir dari istana karena ulah ibu tirinya, Dewi Mutiara. Putri Kandita kemudian menceburkan diri ke laut untuk menyembuhkan penyakit yang disebabkan oleh ibu tiri dan saudara-saudaranya. Putri Kandita pun tidak pernah kembali ke daratan. Pada versi lainnya, Nyi Roro Kidul diketahui merupakan keturunan langsung Raja Airlangga dan Raja Kediri Jayabaya. Versi ini kerap terdengar di kalangan masyarakat Sunda. Sementara itu, dalam versi yang berbeda disebutkan bahwa Nyi Roro Kidul adalah Dewi Sri, ciptaan Dewa Kaping Telu, penguasa Pantai Selatan. Mengutip laman Intisari, Grid.id, terdapat beberapa sosok selain Nyi Roro Kidul yang menguasai Pantai Selatan. Sosok tersebut kerap disebutkan dalam mitologi Jawa. Berikut adalah beberapa sosok tersebut. Pertama, Dewi Nawang Wulan. Dewi Nawang Wulan merupakan salah satu dari 7 bidadari yang turun ke bumi untuk mandi di telaga. Pada saat itu, ia bertemu dengan Jaka Tarub. Jaka Tarub, seorang pemuda yang jatuh cinta padanya dan mencuri pakaiannya. Tanpa pakaiannya, Nawang Wulan tidak bisa kembali ke kahyangan dan akhirnya menikah dengan Jaka Tarub. Setelah melahirkan seorang anak, Nawang Wulan menemukan pakaiannya yang disembunyikan oleh suaminya dan kembali ke kahyangan. Malangnya, Dewi Nawang Wulan tidak diterima menetap di kahyangan sebagai bidadari. Ia disuruh pergi dan menempati lautan sebelah selatan tanah Jawa. Dewi Nawang Wulan menjelma menjadi Nyai Roro Kidul dan masih dipercaya orang sebagai ratu penguasa lautan selatan. Kedua, Nyi Blorong. Serat Centini, karya sastra terbesar dalam kesusastraan Jawa Baru, menyebutkan bahwa Nyi Blorong yang cantik adalah putri dari Ratu Angin-Angin. Namun, dalam beberapa versi lainnya, Nyi Blorong diyakini sebagai anak dari Nyi Roro Kidul. Nyi Blorong adalah panglima terkuat kerajaan Laut Selatan yang ditugaskan untuk merekrut manusia sebagai prajurit dan budak. Ketika bulan purnama tiba, kecantikan dan kesaktian Nyi Blorong mencapai puncaknya. Namun, saat bulan mulai mengecil, ia akan kembali ke wujudnya yang semula, yaitu ular raksasa. Ketika mendengar kisah mitologi Jawa ini, pembaca akan mengetahui nama-nama lainnya yang disebut sebagai penguasa Pantai Selatan. Nama tersebut mungkin masih berada dalam silsilah Nyi Roro Kidul, Ratu Pantai Selatan.